Skulu nde yatsegulidwa koma kodino ndi yaulere zikuthekamo m'maskulumo. Tifuna timve feedback kuchoka kwa inu makolo amene muli ndi ana amene ali ku sekondari. Chifukwa chani akakhala akuboma akunena kuti zamba kupsa kumeneko zikuphikikako bwinobwino ndithu moti avungako 3 billion kutino zitheke maphunziro aulere. Tifotokoze motere kunena kuti lero skulu yayambika, ana akuyenera kukhala akupita ku skulu, ndipo lonjezo lomwe linaperekedwa ndi chipani cha DPP komanso Afodi akumenya kampeni yawo kuti tavotere pa chisankho cha pa 16 September 2025 analonjeza ndithudi ndipo sangathawe sangakane zili pa rekodi. Analonjeza kunena kuti ana amene ali m'ma secondary school asavutikenso tsopano adzipita ku skulu kuja ulere monga mmene imakhalira ku primary school. Funso linali loti izi zazikwanitsa zitheka. Ndeti kunalipo anthu kuyankhula iyayi inu mupala inu imeneyi ndi mfundo yopoyera imeneyi mwaganiza bwanji pamenepo maphunziro alowa pasi chani muri mukwanitsa ndalama tizitenga kuti chani. Peter Mutharika anabwera ndudzaka mpaka kunena kuti nzotheka chifukwa chonena kuti pali ndalama zambiri zomwe zimayikidwa kuma department opusapusa zina kumadyedwa ndandale. Ndalama zimene zoti zipanga channel kupita ndi kuti ku maskulu kuti chichonse chiziyenda bwinobwino kumeneko maphunziro azikhala high quality komanso ndi kuti ana aja aziphunzira koma mwaulere. Tikatero tipanga achieve chani ana onse azipezeka zoti akulandira maphunziro. Chifukwa ena ndi ena mukafunsa mareferral alephera skulu chifukwa chonena kuti school fees makolo amatani amalephera kuti apezeke nayo, yachitukuko ya ku skulu makolo amalephera kuti apezeke nayo, kuja amangotibweza tinangolingalira zoti tingosiya skulu basi tidzikapanga zina. Mwayiona? Now tafikano tsopano mu chaka cha 2026 pamene anthu aja anavoteredwadi ndipono akulamulira ndiwo akwanitsa malonjezo zilipotani ndi kuchoka ku nduna yoyang'anira za maphunziro motsogozedwa ndi ujatu olemekezeka Bright Saka wabwera kudzafotokoza zonena kuti maphunziro otu ndi zonoti lero tikunena pano kukhala tsiku limene ana akalowa mklasi boma tayikatu ndalama zokwana 3.5 billion ndipo zafika kale m'ma secondary school ochuluka kwambiri mdziko muno. Ma secondary school ndithu ma percent okwana tingoti 90% ya ma secondary school yangosala ndi kuti mwina 10% ya ma secondary school kuti alandire ndalama zimenezi, komano 90% yalandira initial funding, ndalama zawo zoyambirira tizipereka ndi kuti mafezi koma ndalama zawo zoyambirira 90% ya maskulu ma secondary school yalandira ndithu ndalama zimenezo ana akhala ndera kuphunzira ulere kumeneko. Funso kumanena kuti nanga 10% inayo chuchitika ndi chani. Akunena kuti ngakhale 10% imene yatsalayo musone ngati kunena kuti ndi chifukwa chonoti ndalama zaperewera kapena chani. Hayi, ndi chifukwa chonena kuti tikulekumana ndi zokhoma zina ndi zina kaya maakaunti yawo kaya anakumuli zotani ndi kuti watumizire ndalama zikukola ndi tufuna longosole zinthu m'maakaunti awo mwawo mmene kuti zimayenda motani ndalama zimakafikira kuti atipase zima details zawo zikuti tatumizira, otherwise ife tilitede kuwatumizira ndalama iwo ndi amene nokuyilandira akuvutika chifukwa cha zimadzeni zawo. Tati kudikira kuchoka kwa iwowo kunena kuti alongosole kenako atipatsa go ahead tatumizire ndalama chichonse chikhale chikuyenda tayale. Ndikuti tu apapa kuona ndi mmene zimayenera kukhalira ku parliament anapezeka zoti anayika mu budget ndalama zokwana 10 billion Malawi kwacha kuti zithandize ndithu pa secondary school ya ulere imeneyi ndapayikako ndi kuti 3.5 billion imene yatsala ndi kuti 6 point kaya ndi 5 point I think ndi 6.5 billion ndi yomwe yatsala kuna kuti ayike ma secondary school menemu padzati kuti akuyika kuti mafezi ndi initial phase ndi kuti ayikaso phase yachiwiri kuzapasaso ndalama phase inayonso mwina kuzamalizisa. Ayi iziru ndi zabwino tikamalonjeza izifika nthawi yoti zikwanitsidwe. Nawo ifeyo tizidikirano kuchoka kwa makolo amene ali ndi ana m'maskulu amenewo kuti atipase feedback zikuyenda motani, kuti zikuyendamo mmenemo akuiona bwanji system ya nyuwani kapena mwina makafusidwa koso kuti apereke ndalama ina yake kumeneko. Komano apa kuchoka kuboma akuzipanga clear ndithu kunena kuti ife pano kamba motsindika ndalama ndi tatani tatumiza m'maskulumo
90% ndi mapesenti ochuka kwambiri, masukulu ochuka kwambiri alandira ndithu ndrama imeneyi. I think ndi amene ali ku day makamaka ma community day secondary school kandi ma secondary school oyendera. I think amene ali ku day amene amapita masa mamawa, I think amene walipira, koma amasana zimamveka kuti sizinayambe ndi kuti mwina kandi ma initial kandi ma phase achiwiri okaya koma anakhala kulongosola zimenezozo. Izi nzabwino, izi nzabwino ufande kuti apa maphunziro akhala ofikirika. Akafikirika maphunziro apa wina ano akazapezeka zono tusogolo kunoku akusanduka kuno kuti ntchito zomwe akugwira zosalongosoka, anakhala osaphunzira kusowa chani mwayi asazalozizala kuti yayi makolo anga ina analibe school fees ndi school inali yodula timalephero okayifikira. School ndi imeneyi, school ndi imeneyi yaulere, pitani mukaphunzire. Sopano mukatenge maphunziro, kupanda maphunziro sizimayendapo. Kaya iwe ukatenga maphunziro nkubwerera nkumazapanga kaya zaulimi kaya kumakalima, ukakhala mulimi wophunzira, munthu umayita kuoneka tumayita unoti awa ndendo ophunzira amwene. Example yabwino kunali doctor wina wake amapanga jena amagwira ntchito kwa Central Hospital. Basi wayamba kugwira ntchito kumene kuja kuona salary imene imayendera munthu unetu sikugwira ya moyona, anapezekula anangonyamuka ntchito ndasiya kupita kwawo kukasungu kumudzi yambanitu kulima amwene chimanga ndamalima kulima chimanga kulima osati tuzija zomati aganyo chani yesu amaliyende bwana amakalima yekha kulima amwene ngati pangafunikira aganyo kumathandizira koma malima munthu amwene ndikuti basi kuvala t-shirt yong'ambika konsanako kulima amwene kulima munthu always kulima kuzipereka chinachitika ndija munthu tupo matatu 3 years anali wamanga nyumba yotino mwene kuti nyumba iyi muti ndiyandani kulowa mkatimo kumanga nyumba kubwera ndi kuti kwene kugula magalimoto kuti ukapanga cheki muzimagafa za foja ndi kuti ali ndi foja kupanga cheki chimanga mbwereketi koma kupitabe kumunda amwene akalima. Munthu anasanduka mione koma osasiya panzi muno wake ndi ulino nduyoyo kumuona so manje iyi ndiophunzira ati ameneyo ali ndi mapepa ali ndi ma degree yake kuteko ndi doctor amene medical doctor ameneyo anatosiya ntchito nkubwera kumazalima komano mukhoza kuonano kuti azipanga channel ndrama zake zijabwinobwino, agulire magalimoto, ambe kumapanga ma business ena ndi ena, amange zinthu zolongosoka. Nchifukwa chani? Anaphunzira ali ndi nzeru. Ndrama imafunanso nzeru kuti uyipange control bwinobwino kuti ukayipeza ndrama ija uzithande kuti kumayipanga kuti ichulukitsane osati ndrama ukayipeza ndi kumangoidya. Nomwe kuti anthu amene atakatenga ndrama ija kuyipeza ndi kumangoidya adawazira pena pake rumodadumpha pena pake. Ena omukhawa skulu inavuta indeso onseya, ena somakhawa osaphunzira koma ali anzeru, koma skulu imakutsegula moto magayo munthu umatseguka ndithu nzeru. Tomwe ife tukamba ndi ma product a skulu kuti ziwerenga zizungu zinkhani zimabwera ndi kuti muzizungu ziwerenge uzitanthauzire kuti zikuchitika motana apa upanga analyze bwinobwino zonsezi ndi skulu ndi kuti mwapasidwa mpata mukaphunzire skulu yaulere muzithawaso. Pitani mukaphunzire zikatero ndi kuti zipindulira Malawi osati kungopindulira nokha fande tikhala ndi Malawi wanthu ophunzira. Ngati pangakhale mavuto ena lonse magayi, I think my parents bring the feedback izibwera cholenga chonena kuti anthu adzazithaso kuziwa kusogolo kuja kunoti kodi apa sizinaende pabwino tikonzeretu kuna kuti panopa tibe nthawi yonena kuti zafike 2030 nkumazanena kuti apa ndi ayi sanatithandizetu tiye ndikavotere na anthu ena ayi tikufuna tikamafika 2030 tizikonzeranatu ife tibeso nthawi yomataya panopa but no time for experiment kumayeserera zinthu basi tiyeserebo maili ayi zimenezo ayi tizikonzana apa takonzani pompano tikamakafika kokuti asunthako ngati dziko zomwe zikufunikira ndi zimenezi. A great achievement kwa apita Mutharika ayesetsa ndithu. I think nkulu irakuyesesa tikhali tizingokamba mona mtima kuyesesa zinthu zikuoneka kuti zamba kumatheka papa miyezi yochepa zabe komano kumaoneka kuti yayi tikusunthatu
tikusuntha tikusuntha ndipono nduna ina iliyonse kutipula tikupezera kuti ndikati ndisagwire ntchito ndichosapoto pa nduna Bright Sakaso agwira ntchito yotamandika kwambiri kuzitsatira bwinobwino za kumaphunziroko azipereka mpaka na pa programu yapangidwa launched tilandirabe feedback kuchoka kwa makolo koma this is good akuti